Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. Prezidan Patrick Herminie i vizit Liniversite Sesel, premye vizit ki i fer laba dan son kapasite konman Prezidan. Konsey Minis i aprouv plizyer desizyon ki zot in pran pandan zot rankont ki'n ale pour plizyer zour. Pour komemor Lazournen Iniversel Zanfan ki ozordi, Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, i fer en seremoni senbolik kot son biro Bel Eau. Nou pas lo bann detay. Bomaten, Prezidan Patrick Herminie in vizit Liniversite Sesel Anse Royale. Sa i premye vizit ki i fer laba dan son kapasite konman Prezidan. I ti pas anviron 2 erdtan kot en gran parti sa letan ti pas dan en miting. Depi ver 9 er mwens en kar bomaten, bann dirizan e travayer Liniversite Sesel ti'n fini met pare pour akey Prezidan Patrick Herminie kot zot lenstitisyon ki ofer nivo letid pli siperyer dan pei. Premye pour akey Prezidan lo son arive ti Vis Chairman Konsey Liniversite, Msye Antoine Onésime, ek Vis Sanselye, Manmzel Joëlle Perrot. Prezidan ti answit ganny prezante avek tou travayer Liniversite Sesel, enn par enn. UniSey i annan 122 travayer. Ladan, 55 travayer akademik, ki enkli bann lecturers ek serser, e en senkantenn travayer ladministrasyon. Lakey ti swiv par en portre souvenir e en miting anviron 1 erdtan ki Prezidan ti fer avek Konsey, Sena ek lekip egzekitif Liniversite Sesel. Sel etidyan ki ti partisip dan sa levennman ti Prezidan ek Vis Prezidan nouvo Konsey Etidyan ki'n fek ganny elekte. Sa i Manmzel Paris Laotti, en etidyan premye lannen ki pe fer en degre Bachelor dan lasyans lanvironnman, e Msye Adrian Paul-Louis, en etidyan dezyenm lannen ki pe fer en degre Bachelor dan lekonomi ek finans. Kanta lezot etidyan, aktyelman zot dan letan legzanmen. Nou vreman kontan ki Prezidan in swazir pour vin vizit nou ase boner dan son tenure, e pour nou eksplik li ki nou fer kot liniversite, ki nou rol dan lasosyete, tou bann diferan progranm e diferan resers ki nou fer, bann nouvo sant ki nou pe ouver dan liniversite, Centre for Innovation, Centre for Business Development e University Centre of Open Lifelong Learning, ki kapab, i osi son bann vizyon ki annan, ki i ti'n deza koz lo la, par egzanp AI dan pei, nou'n le reasir li ki liniversite nou kapab take on sa responsibility. In reankouraz nou pour kontinyen sa ki nou pe fer, mon krwar in sirprann pour li aprann ki kantite keksoz ki nou fer. E in menm felisit nou ki mannyer nou'n organiz nou e ki kantite keksoz ki nou pe met deor e nou pe soutenir pei avek. In ganny sans zwenn nou bann staff ki sa ti tre byen, akoz en kantite nou ki fer liniversite bouze. E nou'n apresye sa vizit e nou pe look forward akoz pour nou rol ganny pli anplifye, pli vizib dan lasosyete isi Sesel. E nou pe hope ki atraver li, Cabinet i konpran rol liniversite, i servi liniversite ki se liniversite nasyonal en pti pe mye pour nou kapab avans devan, ki nou kontinyen avans ansanm. Nou aprann ki Prezidan sortan, Msye Wavel Ramkalawan, ti Sanselye Liniversite Sesel, ki'n aprezan demisyonnen. Eski vedir ki Prezidan Herminie pou aprezan vin nouvo Sanselye Liniversite? Ofet, mannyer nou sistenm i ete, mannyer nou charter i ete, se Council Liniversite ki nomin e apre vot pour Chancellor. Se sa ki ti arive avek Prezidan Ramkalawan. I pa neseserman ler ou Prezidan ou vin Chancellor. So la ki i annan en vacancy pour Chancellor, Council i pou meet very soon pour li deside ki mannyer nou move forward lo sa zafer Chancellor. Me selman Prezidan Herminie vreman enterese par liniversite, donk nou pa konnen ki desizyon final Council pou pran. Me selman i pa otomatik, fodre vot i unanimous pour sa dimoun vin Chancellor. Kondisyon bann lenfrastriktir, sirtou an sa ki konsern batiman, ti osi ganny diskite. Sa trwa pwen ki nou'n koz Prezidan lo la spesifikman, se nou campus, ki, parey zot vwar, i delabre, akoz sa campus depi 1983 in ganny kree, kantite nou, nou lekol isi, e nou pe vwar pour dir toulezour nou annan en keksoz maintenance nou bezwen fer. Par egzanp, nou annan problenm avek nou bann tuyotri, nou annan problenm avek nou bann, menm sa bann beton ki pe tonbe, ki en risk pour nou bann etidyan e nou bann staff. Donk sa i en kestyon ki nou met devan li, in vreman konpran nou. Apre nou'n koz lo nou sistenm, nou model finansyer isi, ki mannyer nou fonksyonnen. Akoz parey zot konnen, Liniversite Sesel i annan en serten lotonomi ki diferan ek lezot. Donk nou pe anvi ki Cabinet ek Msye Prezidan zot diskit sa. Konman liniversite nasyonal, ki mannyer nou pou move forward. Akoz desizyon i pa nou desizyon, i desizyon pei, ki son liniversite, ki mannyer i pou ete. Apre, trwazyenm pwen, se nou status legal. Savedir, eski ou en National University ki annan en Act, en Bill, ki parey zot konnen nou'n submit lannen pase avek Cabinet, eski ou en asosyasyon, ki sa nou'n deside nou pa pou ete. So, ki ou status ou pou annan konman en liniversite dan pei, konman liniversite nasyonal pei. Apre nou'n partaz en pe nou bann stratezi, par egzanp, lenternasyonalizasyon, nou bann etidyan, tou progranm ki nou annan isi, nou pe hope ki lo tou progranm i annan international exposure. Parey zot okouran, nou annan bann progranm ki twinning, savedir manrmay i fer 2 an isi, apre 1 an zot al, or 6 mwan Malezi. Lo tou nou progranm manrmay i ganny ofer en international component. Donk tou sa bann aspirasyon nou met devan li, e sirtou nou anvi be the research hub of the country and of the Indian Ocean. So sa osi bezwen sipor e desizyon gouvernman. Donk de ki sa i ganny pran, savedir nou kapab etabli nou pli byen dan nou rol ki nou sipoze zwe, nou manda pou train e nou manda pou fer resers dan pei, pou ed devlopman pei. Sa vizit ti termin par en lesanz kado. Konsey Minis in aprouv plizyer mezir ki Prezidan Herminie ti'n deza anonse. Prezidan Herminie in diriz plizyer rankont Konsey Minis depi le 10 sa mwan ziska yer. Konsey Minis in pran desizyon pour tenir propozisyon reform dan lekol segonder propoze par ladministrasyon avan, kot ti pou annan diferan sant Mahé, Praslin ek La Digue pour diferan letap ledikasyon. Sekreter Konsey Minis, Margaret Moumou, i dir ki desizyon se pour annan plis travay e plis refleksyon pour ki reform i anliny avek vizyon nouvo gouvernman. Ki nouvo ladministrasyon zot in vwar pour dir i annan nesesite pour revwar sa propozisyon a pli profon, pour fer sir ki zot vizyon ki zot annan pour devlopman teknik e devlopman vokasyonnel nou bann zenn pour kapab byen servi e deservi lanplwa, ki lanplwa, pour dir needs, employment needs nou pei, i ganny vwar a pli profon avan ki lenplimantasyon. Konsey Minis in aprouv revizyon alokasyon pour etidyan lo labours gouvernman, afen ki sa larzan i reflekte kou lavi dan sa pei kot zot pe etidye. Sa bann allowance, ki pa'n sanze depi 2019, pou sey balans avek bann logmantasyon ki'n annan apre COVID. An se moman, i annan 744 etidyan dan diferan domenn, diferan liniversite dan 38 pei, 264 isi e 480 aletranze. Lerop Santral, ki konpri petet Georgia, Bulgaria, Hungary, kot nou annan etidyan, Slovakia, zot pou ganny zot 968 euros prezan, ki oparavan zot ti pe ganny zot apepre 600 euro. So, logmantasyon i ase konsiderab dan serten zirisdiksyon kot, parey mon dir, pa ti pe vwar. Si nou pran Europe South, par egzanp, Lagres, Cyprus, Malta, zot pou ganny zot 1080 euro. Parmi bann seri mezir sosyal pour amelyor lavi bann dimoun, Konsey Minis in aprouv en lot 750 roupi pour sak zanfan ki al dan daycare e servis vey zanfan ki'n anrezistre. Sa i apard sa 750 ki deza pe donnen, me sa enn nouvo i pour paran ki pli bezwen. Savedir sa dezyenm 750 roupi, li, i a ganny means tested, baze lo saler ki paran i anmenn kot lakour. So, i ava annan plis detay apre lo ki mannyer sa pou ganny assess, me pour le moman la, sa i sa desizyon ki'n ganny pran. So, pour le moman, i annan apepre 2400 zanfan ki pe benefisye avek sa fasilite, e nou mazinen lezot zanfan i a benefisye, ki ava ed bann paran pour zot santi zot pli konfortab. Konsey Minis in aprouv trwa prozedlwa ki pou al devan Lasanble, ki konsern reentrodwir Lenstiti NISTI, Lazans APDAR e deklarasyon byen par manm fanmir pros bann zofisye servis piblik. Kot sa enn, la dernyen, pou annan en lamann 500 000 roupi oubyen 2 an prizon, sa ki refize pour deklar zot byen. En lot prozedlwa ki pou vin devan Lasanble pe propoz etabli Lazans Swen Lasante Mantal pour ranplas Lalwa lo Swen Lasante Mantal. I osi ava annan en board ki a govern li, e i ava regard lo ki mannyer tou bann lezot, tou lazans i travay ansanm pour provide the right care, the right service e the right facility pour bann dimoun ki annan problenm lasante mantal. Touzour konsernan prozedlwa, Konsey Minis in aprouv Fair Administrative Bill, en prozedlwa ki annan bi protez kont bann aksyon tel ki viktimizasyon. Ki si par egzanp i annan en desizyon ki ganny fer lo en dimoun, e sa dimoun i santi li aggrieved, i santi ki kekfwa sa desizyon in ganny fer lo mwan akoz mon krwayans ki mon annan, i kapab avans devan e demande ki sa dimoun ki'n pran sa desizyon lo li i zistifye an ekri akoz sa desizyon in ganny pran. Parmi lezot lanons ki Prezidan Herminie in fer ki Konsey Minis in aprouve, i enkli sa 800 roupi logmantasyon dan sekirite sosyal, laz retret pou vin 63 an, 13yenm mwan saler, reentrodiksyon bann benefis lanplwa pour travayer servis piblik e reentrodiksyon kart STC. Zanfan lekol atraver pei in met zot mesaz lespwar e lespirasyon ki zot anvi vwar dan ankor 5 an dan en time capsule ki'n ganny antere an deor biro Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC. Sa i en aktivite ki NCC in organize pour komemor Lazournen Iniversel Zanfan ki ozordi e 45 an legzistans NCC. Tenm sa levennman i Ekout zanfan, mon lazournen, mon drwa. Pour ki i annan lape, plis aktivite e landrwa pour bann zenn, e mwens lager e aksidan lo semen, i parmi bann mesaz ki zanfan sorti diferan lekol atraver pei i anvi vwar dan sa 5 an ki pe vini. Sa bann mesaz in ganny mete dan en time capsule ki'n ganny antere deor biro Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, Bel Eau, ki pou ganny detere e ouver an 2030, e la NCC ava vwar si laspirasyon sa bann zenn in ganny akonpli. Sa i en aktivite ki NCC in organize pour komemor Lazournen Iniversel Zanfan, en lazournen ki promouvwar e sansibiliz dimoun lo drwa e byennet bann zanfan. Se dan en seremoni ki sa bann zanfan in kapab eksprim zot mesaz lespwar e laspirasyon ki zot in mete dan sa time capsule. We dream of a world where every child is happy, safe, and loved. We hope that in the next 5 years, our country will continue to care for its children by giving us good schools, a clean environment, and opportunities to learn and grow. Pour ansenny langaz e fer sir ki tou zanfan i ganny loportinite pour aprann olye gaspiyaz letan. Ki zot vin pli atantif pour siport bann zanfan mwen fortinen avek problenm sosyal. Pour zot santi lanmour dan plas ganny imilye, pour zot kapab aprann. We want a safer, peaceful Seychelles with no drugs, less pollution, no bullying, no racism, and strong protection for every citizen. Sa aktivite in osi ganny fer pour selebre 45 an legzistans NCC. Zofisye Formasyon e Resers kot NCC, Latifa Noel, i dir sa linisyativ i ranforsi langazman NCC pour asire ki lavwa zanfan i ganny tande. NCC, depi son legzistans, nou vwar ki in toultan la pour nou protez zanfan, pour nou safeguard zanfan. Nou bezwen fer zanfan konpran osi ki kanmenm zot annan drwa, nou fer zot konpran ki drwa i vin ek responsabilite osi. E pour sa, nou 45 an sa lannen, parey nou ti dir, we want to do something different. So nou'n dir fer sa time capsule, ki nou pou open li ankor dan 5 an, ki by 5 an, NCC pe selebre son 50 an legzistans. E from there, nou ava gete ki bann lezot achievement ki nou pe kontinyelman fer pour zanfan Sesel. Nou annan en ta partners ki nou travay avek, nou annan en ta bann sesyon ki nou al dan lekol, ki nou la pour edik zanfan e parey ou konnen, previously nou annan live dialogue ki bann zanfan i al fer avek Prezidan. So hopefully this next year, sa i ava kontinyen. Osi dan sa seremoni, Anbasader Lord Souvren Militer Malt pour Sesel, Alexandra Azaiz, in fer en donasyon 488 916 roupi avek Vilaz Prezidan. Ted Arissol, ki ansarz Vilaz Prezidan, i dir ki sa larzan i form parti proze renovasyon lakwizin kot sa vilaz. Lakwizin, nou annan en main kitchen kot President Village, ki kwi manze, ki kwi lunch avek dinner pour de trwa lakour. OK, senk a sis lakour. Prezan ti vwar ki nou bezwen lakwizin ki en pti pe lo en pe staz parey en lakwizin komersyal. Dakor? Ki annan tou bann keksoz ki pou kapab fer ki nou kapab kwi manze dan en fason ki prop e safe. Me an menm tan nou ava ganny lakwizin kot nou kapab fer bann aktivite, build self skills bann zanfan, dakor, donn zot bann skills ki mannyer pour mannye zot lekor dan lakwizin. Seremoni ti terminen avek en performans par lakoral lekol Bel Eau. A lokazyon Lazournen Iniversel bann Zanfan, Parti Linyon Demokratik Seselwa in anvoy bon swe pour bann zanfan. Dan son mesaz, dirizan parti, Wavel Ramkalawan, i dir ki ozordi nou selebre lazwa, kreativite avek potansyel nou bann zanfan. I demande ki nou reafirm nou langazman pour protez zot bann drwa, ed zot realiz zot rev e kree en lavenir pli briyan pour bann prosen zenerasyon. Gouvernman Lenn in fer donasyon en varyete latizann avek Lopital Sesel. Se O Komiser Lenn pour Sesel, Rohit Ratheesh, ki ti prezant sa donasyon avek Minis Lasante, Dokter Marvin Fanny. Sa ti deroul dan prezans Prezidan Herminie. Sa bann latizann i plito bann ki pour pasyan ki ganny maladi kronik parey tansyon, problenm kolesterol, dyabet, parmi lezot. Minister Lasante in byen akey donasyon e dir ki sa lof i tonm byen, sirtou la ki bidze pe fermen, e sa pour ede asire ki annan sifizaman latizann dan stok pour sa prosen 4 mwan. Dan son rol konman Minis responsab pour por, Minis Véronique Laporte in vizit Lotorite Por dan zot nouvo baz kot ansyen IDC ti ete, e osi vwar bann fasilite kot por komersyal, e la in enkli diskisyon lo nouvo proze por. Minis Laporte in dir ki in ganny en bon apersi louvraz e responsabilite sa lotorite. Lo sa size nouvo por, in dir ki i en nesesite, me i annan ankor diskisyon pour fer otour lafason ki sa pou ganny realize. Tou mon bann SOEs anba mwan, Port Authority premye ki mon'n vizite, e sa i akoz bann lezot SOEs mon deza annan en pe konesans ladan. E Port Authority, zanmen mon'n either on the board, zanmen mon'n CEO, zanmen mon'n directly link. So mon krwar i premye lo mon lalis bann homework ki mon bezwen fer pour mon konpran in details. So ozordi mon'n byen ganny resevwar avek management and staff of SPA. And mon'n ganny konpran lo sa nouvo batiman kot IDC. Laplipar bann staff in move, it's a little bit more conducive for them. I annan ankor bann staff, e CEO in fer mon konpran by the end of December, hopefully everything, everybody will be moved, e sa landrwa kot nou ete la pou ganny kraze, part of the port development. E lo kestyon port development, byensir, sa i en topik vreman, vreman enportan. Konman Minis pour por, mwan mon bezwen donn en direktiv kot Port Authority, how we move. I pa vedir nou pe al fer por demen, but at least gouvernman e Prezidan pou bezwen, mon bezwen fer sir ki mon annan ase lenformasyon, mon annan ase proposal, recommendation pour donn Prezidan pour nou kapab deside, this is how we're going to move forward. E nou bezwen move forward. Ou'n demann mwan si nou pou fer, si nou pa pou fer, we need a new port. OK, nou annan en kantite challenges, e bomaten osi, mon team in emphasize sa bann weaknesses, bokou weaknesses, e sa weaknesses, i pa vedir only pour Port Authority, i pour Sesel. Remember, it's the gateway into the country, just like the airport. So nou bezwen fer sir ki nou annan en port commercial, modern e safe enough pour nou kapab servi. Bokou keksoz ki mon'n war ozordi, i vreman enteresan. Ben keksoz ki mon'n vreman impress bomaten, sa devlopman ki annan lo kote bann monitoring system, bann investment ki'n ganny fer dan IT. OK, akoz ler mon ti chair SMSA, enn mon krentif toultan ti dir, par egzanp, bato i aparet deryer Sainte Anne, and, you know, what do we know, and lenformasyon. Ozordi mon'n ganny ase konfor ki bann system, bann monitoring system i deza an plas, i annan ankor en pe keksoz pour ganny fer. Par egzanp, backup generators and things like that is being finalized. E mon'n ganny lasirans avek board, avek mon bann team isi osi, avek CEO ki over 30 nautical miles, nou kapab annan sa sirveyans. Minis responsab pour Lanvironnman, Marie-May Jeremie, in fer vizit dan plizyer departman anba son portfey. Sa in enkli bann biro Departman Lanvironnman ki baze dan Zarden Botanik, Divizyon Biodiversite e Konservasyon e Seksyon Lafore kot RT Chambers, biro prensipal minister kot Unity House e Departman Klima ki li i baze Ile du Port. Nouvo Minis pour Lanvironnman, Klima, Lenerzi e Resours Natirel, Marie-May Jeremie, in fer en vizit familyarizasyon dan bann departman ki tonm anba son portfolyo. Minis Jeremie ti konmans son vizit dan Zarden Botanik kot Sekretarya Departman Lanvironnman i baze. Laba in ganny sans pour vwar bann travayer sa departman, pour vwar en pe ki zot travay e osi pour antann zot konsern si zot ti annan. Apre sa, i ti bouz kot Divizyon Biodiversite e Konservasyon e Seksyon Lafore ki baze RT Chamber e ki osi i tonm anba Departman Lanvironnman kot in fer menm parey. Minis Jeremie i dir ki bi sa vizit se pour entrodwir son lekor avek bann staff sa bann departman. I annan bokou ki mon deza konnen, me selman i enportan, mon krwar ki staff i annan en rapor direk avek mwan konman zot minis, e konnen ki mon pe travay ansanm avek zot, akote zot, dan tou sa ki zot pe fer. E alor i enportan sirtou pour bann nouvo dimoun ki premye fwa ki zot pe ganny sa sans pour antretyen avek mwan. So mon pe profite la osi pour mon tann lo zot kote. Akoz mon ti'n fini zwenn avek management staff, me selman i enportan osi pour gete si sa bann keksoz ki bann staff pe santi osi pe ganny anmennen a mon nivo. E alor mon'n profite la ozordi pour fer sa premye antretyen avek zot. E ki mannyer ou dekrir sa premye antretyen ki ou'n fer avek bann staff? I enn ki'n ase warm, akoz pour bann ki, mon pe war zot en pe letan ki mon pa'n war, so it's like a bit of a homecoming. So mon krwar mon pe byen ganny ase resevwar, so i ase pozitiv. Selman an menm tan zot annan bann pti keksoz ki zot pe konmans dir ou, etan ki zot konnen ki mon ti deza la. Alor i annan en serten lekspektasyon ki mon pou anmenn en diferans pour zot konman zot minis, akoz mon'n travay konman en teknisyen dan minister, e alor mon pou fer sir ki mon gete kwa ki bann keksoz ki ase vitman. Sa en vizit ki Minis Jeremie in fer, i prensipalman kot bann departman ki tonm anba son portfolyo, e apre i pou vizit bann lazans ki tonm anba sa bann departman respektif. Vin en pti pe eparpiye, mon'n bezwen sorti en landrwa, vin en lot landrwa, e sa i enn bann konstrent ki bann staff in deza fini konmans anmenn lo mon latansyon, akoz sakenn i partou. Apre la, eventually, mon pou al kot sa bann lazans. Selman mon'n fini ganny sans konmans zwenn avek bann CEOs ek bann chairs of bann board of tou mon bann lorganizasyon. Me selman apre bann vizit i ava vin ofiramezir, akoz dan mon minister i annan senk sa bann lorganizasyon, so i ase bokou. E alor mon a pran en pe letan, over the next couple of weeks, fer sir ki mon ganny sans zwenn tou bann staff ki tonm dan mon portfolio. Minis Jeremie fer resorti ki dan bann semenn ki pe vini pou annan serten restriktirasyon entern ki zot pou fer dan sa minister, vi ki Departman Lagrikiltir in sorti anba sa minister e Resours Natirel i en nouvo departman ki'n antre. Sa i pour zot vwar ki mannyer zot pou kapab deservi zot manda dan sa nouvo departman. E i pou annan enn de bann pti reform an term bann pozisyon kekfwa ki pa ti annan, ki nou le kree pour nou kapab delivre lo sa manda. E sa i pou enkli kekfwa bann plas polisi ek bann plas osi, bann pozisyon teknik ki pou kapab drive en pe sa bann nouvo portfolio. Me selman nou pou fer li an faz. Nou pa pou kapab, konman nou vini premye zour, fer tou keksoz, akoz mwan osi mon bezwen fer sir ki mon pe aprann kote nou ete la, avan ler ki mon konmans fer bann sanzman ase signifikan. Me selman i pou happen over the next couple of months. Minis Jeremie in osi vizit bann travayer kot seksyon kordinasyon e devlopman progranm ki baze kot Maison Francis, Ile du Port, e seksyon zesyon e adaptasyon klima e unit ozonn ki baze Unity House. Lespas limite, pli bon gidans ek akse avek finansman pour fer biznes i serten defi ki Minis pour Lendistri avek Lantrepriz i dir i pou adrese. E se Minis Geralda Desaubin ki ti dir sa apremidi ler i ti fer en vizit kot biro Lazans Lantrepriz ki tonm anba son responsabilite. I ti osi vizit unit ki responsab pour enspekte e kontrol kalite pwason pour eksportasyon, kot laba bann zofisye ti fer sorti problenm lespas ek mank mendev. Vizit nouvo Minis pour Lendistri ek Lantrepriz, Geralda Desaubin, kot Lazans Lantrepriz SA, ti en loportinite pour li konn plis lo fonksyon sa lazans e osi ki mannyer pour adres bann defayans ki i pe fer fas avek. Misyon SA se pour fourni sa fondasyon pour fer bouz delavan bann antreprener, pour asiste bann lantrepriz dan zot bann premye letap pour konmans en biznes e osi pour siport lagrandisman e krwasans bann pti e mwayen biznes. Ler mon'n ganny en koze avek ladministrasyon SA, nou'n vwar nou en pti pe defayans an term lespas. Nou annan bokou dimoun kekfwa ki anvi konmans en pti biznes, lespas i limite, sa i en defayans pour nou adrese. Pour konmans en biznes li menm, kekfwa i annan dimoun pa tro tro konnen ki mannyer pour fer, kot pour ale, kot pour konmanse, en pti pe gidans, access to finance i enn. So, en pti pe defayans dan sa bann laliny, kot ansanm nou pou diskite avek tou bann partners konsernen pour nou gete ki solisyon ki nou kapab anmennen. Dezyenm landrwa ki Minis Desaubin ti vizite, ti kot unit ki kontrol e fer lenspeksyon lo kalite pwason ki ganny eksporte, ki en brans Biro Standar. Minis ti ganny sans pour rankontre avek sa dizenn travayer laba e osi zofisye senior management pour ankor enn fwa konpran kwa ki zot pe fer e ki zot ti a kontan vwar i ganny fer pour fer sa unit vin pli efikas. La nou'n diskite se konsernan lenfrastriktir, i enn, akoz nou konnen lendistri pwason pe devlope, e nou war sa lenfrastriktir la, i mank en pe plas pour nou kapab ganny plis, akomod plis staff, akoz nou bezwen plis travayer. E dezyenm, se in regards to, par egzanp, dir, travayer li menm, nou bezwen ankor en pe plis lanmen, i annan plis lizin, i annan plis bato pour fer lenspeksyon. E se sa ke nou'n demande kot dan, kekfwa pli tar nou kapab konsidere pour agrandi nou resours imen. Vizit familyarizasyon Minis Desaubin i ekspekte kontinyen demen, kot i pou pas kot Lotorite Estate Endistriyel e kot Biro Standar. Avoka Basil Hoareau ki pe defann Leslie Benoiton dan ka posesyon zarm ek terorizm kont Mukesh Valabhji e lezot, in donn son apersi lo desizyon lakour pour larg son kliyan lo kosyon. I dir ki in anmenn tou merit son kliyan byen devan lakour e ki prosekisyon i napa okenn pwen for kont sa demann. Nou rapel ki Leslie Benoiton ti ganny large lo kosyon yer apre ki de semenn pase son avoka, Basil Hoareau, ti'n fer sa demann avek lakour pour ki Msye Benoiton, ki ti'n fer preske 4 an lo rimann, i ganny large. Ti annan de pwen prensipal. Enn sete ki case prosekisyon in fermen. E prosekisyon dan lepase in toultan dir pour dir enn bann risk ki zot ti pe, dapre zot ti egziste, sete posibilite ki mon kliyan i enterfer avek temwen prosekisyon. E pwen ki nou'n anmennen se ki sa risk nepli egziste, vi ki case prosekisyon in fermen. E dezyenm pwen ki nou'n anmennen, ki lakour in aksepte, sete ki Msye Benoiton, mon kliyan, pa'n zanmen kontribye dan okenn delay sa case. Sa case nou konnen i annan de trwa fwa ki'n ganny anvoye, be nou, mwan ek mon kliyan, nou'n toultan pare pour proceed ek case. E menm annan lenstans kot letan serten ti annan request pour adjourn case, ki nou, nou'n obzekte, principally pour dir mon kliyan i annan en drwa anba Konstitisyon to be tried within a reasonable time. E ki si sa bann postponement ti pou kontinyen ganny donnen, sa osi ti pou afekte son drwa konstitisyonnel. E sete sa de largiman prensipal ki nou'n anmennen. Nou'n dir, an rezilta sa, i annan zis en risk ki prosekisyon i kapab servi la lo la. Se risk ki i abscond. E nou'n dir pour dir sa risk i osi i non-existent. Parski mon kliyan, son fixed place of abode i Sesel, i napa okenn permanent ties ek okenn lezot pei, e kondisyon i kapab ganny enpoze ki pou adres sa bann issue, par egzanp, ki Lakour in fer surrender son paspor, e annefe, son paspor pa ti ek li, son paspor ti an posesyon ACCS, ki ti premye lotorite pour aret li, apre ki in ganny deteni pli tar. E zisteman, dan son summing up, Ziz in nonm lo sa pwen, se ki detansyon pa sipoze ganny aplike dan tou ka, unless ki prosekisyon i prouv without any doubt. I en pwen ki ou menm plizyer repriz ou'n sey fer monte, e ki vedir la pour ou e pour sa lemonn lalwa la? Bon, in toultan, annefe, lartik 18(7) i kler lo la li. I dir ek ou pour dir en dimoun ki ganny prodwi devan Lakour, swa en lakize, swa en sispe, an premye lye, son rule, se i ganny large. San kondisyon aktyelman. Apre i dir ek ou si Lakour i santi i bezwen kondisyon, i a poz kondisyon rezonnab. I selman si Lakour i annan, i vwar i annan bann certain grounds, bann certain grounds ki vreman egziste. Par egzanp, ki sa dimoun i kapab enterfer avek en temwen, i kapab obstruct the course of justice, par egzanp, i pou sove, ouswa ki pou komet en lofans whilst on bail, la Lakour i kapab remand. E nou, nou'n toultan dir, e mwan sa ki mon'n panse, avek tou respe ki mon annan pour zidisyer, parfwa mon'n santi pour dir remand in ganny servi konman en form of temporary punishment. Vwala. E sa toultan nou'n dir annou pa fer. Nou pa kapab servi remand konman en form pour pini. Pinisyon pa arive unless and until sa dimoun i ganny convicted of the offence. Se letan in fini ganny trouve koupab, la ki Lakour pou determinen ki santans i pou pase. An dot mo, ki pinisyon sa dimoun pou fer fas avek. Me ou pa kapab, letan sa dimoun in ganny sarze, e Konstitisyon i dir li i inosan, pour dir an menm tan ou rimann li dan en fason ki ou a dir ou pe pini li tanporerman, interimly. E se sa ki nou bezwen avoid. E mon krwar pour dir Lakour i devret annan en pti pe plis kouraz pour sorti pour dir gete, sa dimoun i annan drwa liberte, nou pou respekte son drwa liberte. Se selman kot nou vreman krwar i annan substantial ground to believe sa dimoun will interfere with witnesses, will obstruct the course of justice, will abscond. Sesel i zwenn larestan lemonn pour selebre Lazournen Lapes demen. Pour sa lokazyon, Minis responsab pour Lapes, Lagrikiltir avek Lekonomi Ble in fer resorti progre mazer ki Sesel in fer dan lapes depi lannen pase. In dir ki sa i enkli nouvo Lalwa Lapes ek Akwakiltir 2025, zesyon syantifik ki'n amelyore, sirveyans pli for e plis resers ki'n fer. Minis Cosgrow in osi koz lo lenvestisman dan lenfrastriktir, zefor pour ariv lo nouvo marse e leadership kontinyel Sesel dan latransparans kot i konsern lapes. Minis Cosgrow in reafirm langazman Sesel anver bann lobzektif Losean Mondyal, sirtou zesyon ton responsab e lenportans proteksyon resours maren pour bann zenerasyon la konmela e pour lavenir. E de son kote, Sef Egzekitif Lotorite Lapes, Dokter Ian Robinson, in lans lapel pour aksyon kolektiv pour konserv e servi losean dan en fason soutenab. In fer resorti progre anba Lalwa Lapes ek Akwakiltir 2025, leadership mondyal Sesel dan latransparans lapes e langazman enklisiv avek peser, lendistri e syantis. Dokter Robinson in note ki serten lapes pwason i aprezan ganny eksplwate an tro e in met lanfaz lo nesesite pour en zesyon soutenab, lenvestisman avek valer azoute e krwasans dan akwakiltir. Nou zis anvi fer rapel ki tanto pandan progranm News Extra lo SBC 2 apartir 9 er diswar, e topik pou lo lasante mantal bann zonm alokazyon Lazournen Zonm ki'n tonm yer le 19 Novanm. E mwa Novanm i ganny dedye pour sansibilizasyon lo lasante mantal zonm. Minis pour Sports, Kalsi Bell, in ozordi fer en vizit kot Sport Complex Roche Caiman, e dan sa reportaz ki swiv, nou pou ganny plis detay. Minis pour Lazenes ek Spor, Kalsi Bell, in vizit Sports Complex ozordi apremidi, kot sa vizit ti for kot bann departman avek bann staff pour konn en pe bann travay e fer bann pti lesanz parol pour vreman ganny konpran en pe behind the scenes, vi ki in pas bokou letan dan Sports Complex konman en ansyen atlet. Apre ganny de pti mo avek CEO NSC, Mark Arissol, minis ti konmans son vizit kot departman Accounts. Apre sorti kot Accounts, i ti osi rann en vizit departman Spor pour tou, kot i ti zwenn avek direkter Spor pour tou kot NSC, Francis Remy. E lanmenm obor Spor pour tou, lot lofis ti departman admin, e osi kot HR ki bokou fwa i fer marse nenport landrwa travay san realize, se housekeeping ek maintenance ki okip bann fasilite. E Minis Bell ti osi rann zot en vizit. Apre, nou ti fer direksyon lo track. Sa se pour al kot medikal NSC ki travay pour tret bann atlet e osi pour kondisyonn zot. Zis apre, Minis Kalsi Bell ti osi profite pour al kot gym NSC, kot bann atlet i kit zot lo standar pour performen. E la i ti pe get en pe bann lekipman ki bann atlet i servi pour met zot lekor lo sa standar e pour osi devlope. En departman enportan ankor i kot devlopman e idantifikasyon talan. E osi kot departman komisyoner bann lantrener ki ansarz par Paul Denis. E zis avan fer direksyon basen naze, Minis ti rann en vizit Madanm Teresa Francourt, ki li i responsab bann venue sports. Kot basen naze, Minis Bell ek Steve Hoareau, ki direkter spor konpetitiv, ti fer lesanz ek kanmarad, e osi zis par deryer basen naze, savedir kot Seychelles Sailing Scheme, ki ou pou vwar bann spor lavwal, la i ti zwenn avek enn bann pilye sa spor, ki aprezan en lantrener, Alain Julie. E zis apre spor lavwal, vizit ti termin kot Vilaz Zwe dan konpleks ki ti ganny konstri pour CJSOI, e se osi sa landrwa ki Minis Kalsi Bell ti termin son vizit. Mon vin, mon servi fasilite isi ase souvan. I bon ganny behind the scenes, mon ganny loportinite war behind the scenes. Byensir, i annan bann defi, i annan bann keksoz ki toultan nou bezwen improve upon. E la nou pe fer familyarizasyon, mon pe konpran ki sitiasyon. E anmezir nou pe fer, nou pe travay pour nou regarde konbyen nou kapab sirmont sa bann defi. Selman, it's toultan konbyen, parey mon dir, petet i annan bann challenge, bann defi, me nou pou war, nou toultan bezwen fer nou plan pour nou kapab improve. Dan foutbol, Victoria City avek Beau Vallon ti donn en zoli performans yer, kot zot match championship ti fini lo draw 3 lo 3. Dan en match ranpli avek entansite e ki ti kapab al nenport kote, Victoria City ti sorti de fwa deryer pour zot reste dan match, kot la zot ti demontre determinasyon ek rezilyans ziska soufle final. Sa match ki ti prodwi sis gol ti gard siporter lo zot lipye avek toulede lekip ki ti bataye pour sa 3 pwen enportan dan lakours pour tit lig. Beau Vallon ki pe zwe dan kanson nwar pa ti pran bokou letan pour montre zot lotorite. Selman 5 minit ti ase, letan zot ganny en penalti apre ki ti annan en zwe lanmen dan kare par en zwer Victoria City. Responsabilite pour tap sa penalti ti tonm lo Malgas Carlos e kalmeman i ouver skor sa match e donn Beau Vallon lavans 1 a 0 byen boner. Me Victoria City ti reponn toudswit, selman 3 minit pli tar, Malgas Jaco i zwe gran boul devan pour Laurent Radegonde, ki ti pli vit ki defanser Zo e keeper Joshua Juliette, e met Victoria City egal. La latmosfer dan Stad Linite ti sanze. Beau Vallon ki ti a la resers zot dezyenm viktwar ti reste vize ver sa target, e 2 minit pli tar zot pou fer lasenn tranble en dezyenm fwa, lo free kick leve par Carlos, lot Malgas, Steven, i sot pli o ki tou, e son header pou bat keeper Geraldino, e pini defans Victoria City e remet Beau Vallon devan 2 gol lo 1. Me Victoria City ti refize les lebra tonbe. Dan 33e minit, ti annan sa bon zwe lekip, la Ruben Jeremy, Michael Cometan ek Laurent Radegonde ti enplike, e finisyon ti par Fabrice ki ti met skor 2 partou, skor ki ti reste ziska lafen premye lanmwatye. Dan dezyenm lanmwatye, Victoria City ti sorti pli for e pli organize. Zot persistans ti pey fre, letan Janelle i met zot devan pour premye fwa dan sa match, sa ti dan 56e minit, e baskil sa rankont dan zot faver. Avek letan ki ti pe ale, Beau Vallon pa ti ankor fini. Carlos ki ti ouver skor sa match, ti ankor enn fwa ero son lekip, i vwar lespas dan defans son oponan e pran tou son letan avan ki son shot ater i bat keeper Geraldino pour fer son lekip sorti avek en pwen enportan e fer match draw 3-3. Toulede lekip ti demontre sa lanvi gannyen, avek Victoria City ki de fwa ti sorti deryer e Beau Vallon ki ti montre rezilyans pour asir en draw. Sa rezilta toudmenm pa'n sanz pozisyon le de lekip lo klasman. Beau Vallon i touzour wityenm avek 4 pwen apre set match, tandis ki Victoria City i setyenm avek 8 pwen apre senk match. Ou ganny en pwen, en draw, i pa mal. Me selman nou ti'n avek en lide desann e fer sa nesesite pour nou ganny trwa pwen pour avans nou lo latab. Me selman nou bezwen aksepte avek rezilta ki mannyer i ete, yes. Nou'n sorti en pti pe lwen, nou pa'n fer pre-season, nou'n annan serten issue avek zwer osi. Bann zwer ki'n kite in ale. Nou en tim ki ankor pe regroupe, nou pe rebuild. So, pour sa ki nou'n gannyen ozordi, en pwen i satisfezan pour nou. An sa ki konsern fixtures football, demen dan Absa Premier League, pou annan de match lo progranm, 3 er lo stad Amitié Praslin, Côte d'Or pou zwe kont Real Maldives, e 6 er 30 lo stad Linite Saint Michel pou rankontre Foresters. E avek sa fixtures football ki nou termin bilten pour ozordi swar, mon dir ou mersi bokou pour swiv.